Sigaye nugurura nkadora banunira kandi kumere nk'ibyo sigaye ndodora sigaye nyinze magira ndodora ntihagere nugurura nyimba utabona nyimba utumva nyimba ikiragi ibyo jewe sinkwiye kumenya uzogenda umenyane tigeze amenya kurera umwana wiwe kiri kintu utaruzi nawe kiri utaruzi wewe akunabwiye cyo murekure Nga murasangiye amaraso nacu ukumira umuntu ubona ntabona Sheri mgeni. Oh, salamu alaikum. Sheri. Sheri. Mgeni huyo? Sambona ajibu. Sheri. Huyo ntabona. Na anasikia tu. Maskini. Haya, karibu cyane sana. Karibu urisanga. Sasa anasikia hata kunisikia? Kusikia anasikia baby, anasikia lakini kuona kipofu. Pole sana. Okay. Sana kikia wapi? Huyu ni kama ndugu yangu. Sheri. Shaka uyu uzomufate neza nk'umwana wawe. Kubera yahora bamuhira ariko kuntu mama yamufashe sikufurahia. Na sikutaka bakie nyumbani. Ndio maana nimemleta hapa. Haya, karibu. Anaitwa aje? Anaitwa Abasi. Abasi. Abasi, karibu sana, karibu tena. Jisikie huru, yani usiogope kitu, ntutinye ikintu na kimwe. Hafate nk'uko ari muhira nonga, nta kibazo bwana. Sheri, nashukuru sana kwa kumpokea. Kawaida tu. Najua kitu ambacho nachopenda, lazima na mimi nikipende, sivyo? Sijui sasa tatumia kinywaji gani au Okay, acha nimwandalie chumba cha atafikia yemo. Hama basi wiyumva mahoro, wiyumva yuko ari muhira, sivyo? Nta kibazo bro. Sheri, naandaa chumba, sivyo? Sawa. Haya.
ABACO. Yeah? Yeah? Amaze kumenyera Fresh? Sawa sawa. Ni good. Urazi ikibazo afise kubera ko ushobora kubona ibintu byamubaye ko numufasha. Kwanza Rahma nzovuge kangahe? Ushaka nzokubwira icyo zingahe? Urashobora kwambara uko vrema. Umwana w'umuzima vrema. Muri bofre we yoza agasanga wambaye uko. Impuzu ndaziguruza girene. Uzigumiza muri shamba. Kwari kumeze uko. Rahma iyo mpuzu wayikuye. Rahma niko ndavugana nawe uko wambaye batari jewe. Rahma mimi sipenda kizarau. Sipendi kizarau mimi. Sipendi. Subhanallah. Wait. Uzinzimwe? Njema kututari katewe na kutira. Naze kumusimba mwe. Naje sina kumusimba. Jenda bakina muri babiri. Okay. Abasi tiya. Arakani ndi muchurira. Ikatushimira.
Hivi kweli nikuulize swali. Wewe umugabo nyabaki? Umugabo Ibuka ugurirwa wambikwa no gushira mu ruhande nyabaki? Uri umugabo uri umugore? Sikia nikwambie wewe mwanaume suruali. Wala nishakuchoka. Unataka kuchoka? Nishakuchoka kabisa hata unafika hapa. Yaani ushavida hapa kumdomo unafika hapa. Shakumbie ndakwita umugore ndakwita umwana wanje nishakuchoka. Ndio atakao niambie nikwite mwanamke nikwite mwanaume. Hata barabara hivi nikitembea wanasema eti ona ule mwanamume mwenye alioa. Nini kwa mwanaume? Funga hiyo choo, funga. Unaniambia wewe choo. Wewe nikwambie vizuri tu. Una nini ya kuniambia mimi wewe? Una nini? Kipi? Hivi nini? Nataka jibu. Wewe ni mwanaume ni mwanamke? Mimi ndo kukuvisha kila kitu. Basi. Anatosha. Mimi mwanaume. Mwanaume ukumbira ko mwanzo nuka ari twarere. Umva, jenda ndazi yuko ari buntunze. Ariko nushaka kumbwira uko. Mama nakumvise. Ivyo byose je. Okay, uhere basi. Sit. Oya. Uhere basi. Sit. Nafunga nyebi. Karibu. Mama karibu. Oya hana kimwe mama, hana kimwe. Hana kimwe. Kare ngoma musi mutema ariko muravuga.